Azul fell-awen, mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen. Ass-agi ad neffeɣ ciṭṭaḥ si tkuzit, ad ken-awiɣ s iqwir, ad ken-awiɣ ɣer tebḥirt-iw, ad d-nekkes ibawen, ad d-nernu ccyaḍa, i wakken-nni ad ten-id-nheggi i faṭur n wass-agi. Tebɛet-iyi-d wa, ncallah ad ken-yeɛǧeb lḥal. La vidéo n wass-agi ad tt-hduɣ akk i yiɣriben-nneɣ, wigad akk yellan di lɣerba. Ad wen-d-iniɣ, attan la vidéo-agi d lxaṭer-nwen. Aql-i wwiɣ-awen-d ciṭṭaḥ rriḥa n tmurt. Ad ken-id-mmektiɣ akk tamurt. Ncallah ad d-tuɣalem bxir wa ɛla xir. Dagi tura uɣaleɣ-d ar tkuzit. Ad nkumaṣi ad nexdem ibawen-nni i d-newwi si lexya. Ad sen-nekkes akk lexyuḍ-nni i yibawen, u ad ten-nheggi akken ad furen. Dagi tura mi nekfa akk s tarda, ad nkumaṣi ad s-nerr lmelḥ, ad nḥukk akk lmelḥ-nni akken ad tekcem akk daxel ibawen. Iwakken ad d-ffɣen ibawen-nni d iẓidanen, ur d-tteffɣen ara d izeffaren. Tagi mi s-nerra akk lmelḥ, ad s-nernu tajibat, wa nexleḍ kullec daɣen. Tura ad nkumaṣi ad nerfed si seksut ibawen-nni i wakken ad furen. Tura ad d-nuɣal s ibawen-nni. Akken i teẓram, ibawen iḥwaǧ seksu. Dagi ftiyeɣ-d seksu. Rriɣ-t ifuṛ-d. Tura ad t-redmeɣ. Ardam, amek i reddmeɣ nekkini? Mi d-ifuṛ seksu-nni afuṛ amezwaru, ad t-id-kkseɣ, ad s-rreɣ lmelḥ, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit, u ad serseɣ aseksut-nni ɣef lebɣel. U ad kumaṣiɣ ad smiriɣ aman, ḥalamma ffɣen-d waman seg tseksut-nni. Lebɣel-nni ayɣer i s-t-rriɣ s wadda? I wakken ur d-ijebbed ara useksut-nni aman-nni ma yers direct ɣef lǧufna, neɣ mačči ad ɛawden akk ad d-ayen s aseksut. Mbeɛd ad sqeddreɣ akk aman-ayi n useksut. Wa ad nneɣyeɣ aman-nni n lebɣel, bien sûr, akked wigad n lǧefna, d ayen ur ten-neḥwaǧ ara. Wa ad kumaṣiɣ ardam n seksu-inu normal. Akkagi i yi-ɣellben ara waman, i yerna lḥamu-nni n ṭṭɛam-nni ad teffeɣ alkulli, wa tzemreḍ ad tmitriziḍ s ifassen-ik. Aman ur zmireɣ ad wen-d-iniɣ acḥal, axaṭer kul awren amek iga, kul awren amek itess aman, donc s ifassen-nwen ad tḥulfum ma yeqqur neɣ yeqqaq. Dagi mi tekfam akk s wardam, ilaq ad tejmɛem akk akkagi am tqubbet. Nekk akkagi ḥefḍeɣ ɣer yemma, akkagi i yi-tesseḥfeḍ. U la méthode-agi Telha mliḥ, itteffeɣ-d uwren, itteffeɣ-d, itess mliḥ ṭṭɛam-nni, aman-nni, u itteffeɣ-d acek-it. Nekk akkagi ḥefḍeɣ, la méthode-agi ur tt-ttbeddileɣ ara. Mi t-nekfa akk s werdan, ad s-nerr ciṭ n zzit i yifassen-nneɣ, wa nseyyi akk, ad t-id-nesɛeddi ɣef seksu-nni i wakken ad ibzuzi, kul aɛeqqa ad iruḥ weḥd-s. Nuɣal-d ar seksu-nni neɣ ṭṭɛam-nni mi d-yaweḍ afuru. Tura neɛreḍ akk ad t-nemḥeq akk, ad t-nesseftutes akk s tɣenǧayt i wakken ad ffɣen akk iragen-nni yerna ur ikerres ara. Dagi d-neddem ibawen-nni, ad s-ten-nerr, wa d-nxebbi imekyi-nneɣ, ad nxeyyeḍ akk ibawen akked seksu, ad s-nerr zzit uzemmur tajdiṭ, axaṭer ibawen n tmurt akked zzit tajdiṭ tteffɣen-d, lbenna-nsen weḥd-s. Atan ihi imekyi-nneɣ yewjed, ixebbey, accompagniɣ-t-id s tfelfelt akked tebṣelt, akked lkas n yiɣi, bien sûr, ṭṭɛam n yibawen akked yiɣi, akken i iḥun. Ssarameɣ yeɛǧeb-iken lmenu n wass-agi, ssarameɣ teɛǧeb-iken imekyi i d-swejdeɣ i wass-agi. Ma yeɛǧeb-iken, fket-iyi-d ṛṛay-nwen di les commentaires, ɛawnet-iyi s les j'aime akked les partages, i wakken ad tali la chaîne-inu, i wakken les traditions kabyles ad nnernint wa ad nadint timura. Ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di xir, la vidéo d-iteddun ma yebɣa Rebbi.